Hai semua, apa kabar? Hari ini saya membuat renungan dalam 2 Petrus bab 1 ayat 5 sampai 11. Saya akan membaca dalam firman Tuhan dari ayat 5 sampai 11. Oleh itu, berusahalah membekalkan imanmu dengan kebaikan dan kebaikan dengan pengetahuan, dan pengetahuan dan penguasaan diri, dan penguasaan diri dengan ketabahan, dan ketabahan dengan kesalehan, dan kesalehan dengan balas ihsan, persaudaraan dan balas ihsan, persaudaraan dengan kasih. Jika kamu semakin kaya dengan segala ini, tidaklah kamu sia-sia dan hampa dalam mengenali Tuhan kita Yesus Kristus. Seorang yang tidak memiliki sifat-sifat ini adalah rebun, malah buta, dan lupa bahwa dia telah disucikan daripada dosa-dosanya dulu. Oleh itu, saudara-saudaraku, berusahalah lebih keras lagi dan memastikan kekalnya panggilan dan pilihan Allah akan dirimu. Jika kamu melakukan segala ini, kamu tidak akan tersandung. Kamu akan diberi sepenuh hak untuk mewarisi kerajaan kekal Tuhan Penyelamat kita, Yesus Kristus. Di sini saya memetik dalam Petrus menyenaraikan beberapa usaha untuk membekalkan iman dan belajar mengenali Tuhan dengan lebih baik dan mengembangkan ketabahan serta melakukan kehendak Tuhan dan mengasihi orang lain. Semua ini tidak datang secara automatically. Ianya memerlukan kerja keras dan mesti menjadi sebahagian daripada hidup anak Tuhan. Maksudnya kita ada hubungan dengan Tuhan. Semua ini kita belajar untuk mengasihi orang lain. Belajar untuk menguatkan iman kita di dalam Kristus karena kita telah ditebus dari dosa-dosa yang dahulu. Poin yang satu lagi saya memetik dari ayat 10. Berusahalah lebih keras. Kita harus berusaha lebih keras walaupun kita melalui satu storm dalam kehidupan, macam masalah apa yang berlaku kepada diri kita, tapi kita harus berusaha lebih keras untuk melawan segala-gala cabaran itu. Karena untuk memastikan kita kekal panggilan dan pilihan Allah akan dirimu. Jika kamu melakukan segala ini, kamu tidak akan tersandung. Maksud tersandung, saya lebih suka kalau mengatakan dia dalam macam English, stumble. So you won't be stumble. Walaupun banyak sesuatu berlaku kepada diri kita, sama ada dalam keluarga kita yang membuat kita stumble, tapi kalau kita selalu mengekalkan akan panggilan kita dipilih daripada dosa-dosa, di mana Yesus melunaskan kita daripada segala dosa-dosa di kayu salib. So kita harus berpegang kepada keselamatan itu. Ayat 11, yang kedua ayat 11, kamu akan diberi sepenuh hak. Kita diberikan satu hak untuk mewarisi kerajaan kekal Tuhan dan penyelamat kita, Yesus Kristus. Hak itu, kita akan berpegang kepada hak itu. Sebagai contoh dia, walaupun saya melalui suatu masalah yang begitu teruk, tapi saya berpegang kepada hak saya sebagai anak Tuhan, sebagai
Saya tidak mau membiarkan hak saya itu dimusnahkan karena masalah kehidupan keluarga saya ataupun masalah rumah tangga saya. Hak saya diberikan kepada Tuhan, memberikan kepada saya akan memegang itu. Saya tidak akan membiarkan itu akan memusnahkan hubungan saya dengan Tuhan. So itulah untuk hari ini. Saya berdoa untuk kita semua. Mari kita berdoa. Allah Bapa di surga, terima kasih karena firman-Mu memberi kami satu pengajaran. Biarlah kami memegang firman ini Tuhan dan belajar mengaktifkan iman kami dan percaya bahwa Engkau telah menebus kami dari segala dosa-dosa Tuhan. Memegang hak kami sebagai anak-Mu Tuhan, supaya kami teguh di hadapan-Mu Tuhan, supaya kami boleh menyebarkan Injil-Mu di luar sana Tuhan, kepada mereka yang belum mengenali Engkau Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih Bapa, segala ini kami serahkan dalam tangan-Mu Bapa. Dalam nama Yesus Kristus Tuhan yang hidup, saya berdoa, amin.